Prima lezziò, lezziò numeru 1. Maria è Paulu. Maria è Paulu. Maria hè corsa. Maria hè corsa. Parla corsu. Parla corsu. Maria hè corsa, parla corsu. Paulu hè corsu, ma ùn parla micca corsu. Paulu hè corsu, ma ùn parla micca corsu. Paulu hè corsu, ma ùn parla micca corsu. Maria è Paulu sò corsi. Maria è Paulu sò corsi. Exercice. Traduisez. Paul parle corse. Paulu parla corsu. Marie ne parle pas corse. Maria ùn parla micca corsu. Paul et Marie sont corses. Paulu è Maria sò corsi.